Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ, 56 процента ҫитнӗ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче уроксем те иртмеҫҫӗ. Хальлӗхе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи тата Шупашкарти 53-мӗш шкулсене карантина хупнӑ. На связи форумра шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗсем ҫырнӑ тӑрӑх, карантина Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 5, 11, 20, 40, 44, 46, 47, 49, 55-мӗш шкулсем тата иккӗмӗшпе улттӑмӗш гимнази хупӑнма пултараҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра шӑнса пӑсӑлнӑ 8 000 яхӑн ҫынна шута илнӗ. Статистика тӑрӑх ытларах чухне ҫул ҫитмен ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран хӑнӑхман организм хӑвӑрт парӑнать. Сывалма тухтӑрсем витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ҫиме хушаҫҫӗ. Енчен те йывӑр чирлесен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла.